Mmawa wabwino wa lero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino wapempha ophunzira pa skulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom ku Blantyre kuti adzipereke ndi kulimbikira maphunziro kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa aliyense. Ndipo ligi ya FDH Bank Premiership iyamba kumathero a sabatayi. Takulandirani mu nkhani zathu. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wapempha ophunzira pa skulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom ku Blantyre kuti adzipereke ndi kulimbikira maphunziro awo kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Madam Mutharika ayankhula izi pa ulendo wa dzidzidzi ku skulu ikulimbe pomwe anakayendera Sister Odilia Onondo omwe anali aphunzitsi awo ali ku skulu ya sekondari ya St Mary's mu mzinda wa Zomba. Zambiri mu ripoti ili. Paradutsa zaka zambiri osaonana kapena kulankhulana, mayi wa dziko linoyu anakayendera ndi kukacheza ndi Sister Odilia Onondo ku sukulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom komwe akukhala tsopano atapuma pa ntchito yawo. Atakumana ndi Sister Onondo, mayi wa dziko linoyu anachezanso ndi kulimbikitsa ophunzira pa sukuluyi yomwe ndi atsikana okhaokha. Mmawa awo Madam Mutharika anawapempha ophunzirawa kuti achilimike ndi kulimbikira pa maphunziro kuti adzachite bwino patsogolo, kaya kukhala akuluakulu oyendetsa makampani ngakhalenso kudzakhala mayi wa dziko. Kotero analimbikitsa atsikanawa kuti ayike mtima pa maphunziro ndipo adzakwaniritsa masomphenya awo. Mmawa awo Sister Odilia Onondo anati ndi okondwa kwambiri kuti yemwe anali mmodzi mwa ophunzira awo wolimbikira pa maphunziro anadzawayendera. Iwo anati ulendo wa Madam Mutharika udzakhala osayiwalika pa moyo wawo. Sister Onondo anali mphunzitsi wa Madam Mutharika ku sukulu ya sekondari ya St Mary's ku Zomba mzaka zapitazo, ndipo ulendowu ndi chizindikiro cha ubale omwe umakhalapo pakati pa mphunzitsi ndi ophunzira. Kazembe wa dziko la India mdziko muno Amararam Guja wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa aliyense. Aguja amalankhula izi pa chikondwerero cha Baisak. Mwambowu unachitikira ku kachisi wa Sikh ku Blantyre. Zambiri mu ripoti ili la Nixon Malemya lomwe akuwerenga Ruth Chinangwa. Kazembeyu anati ngakhale utsogoleri wa dziko lino ukugwira ntchito molimbika pokonza chuma cha dziko lino, iye wati nzolimbikitsa kuona kuti ukutsogoleranso pa nkhani yolimbikitsa mgwirizano pakati pa zipembedzo zosiyanasiyana. Meya wa mzinda wa Blantyre, Councillor Isaac Jomo Osman, anayamikira achipembedzo cha Sikh chifukwa cha thandizo lawo lalikulu pa chitukuko cha dziko lino, kuphatikizapo kupereka mipata ya ntchito. Meyayu anati Amalawi ali ndi zambiri zoti aphunzire kwa anthuwa maka pa nkhani za malonda. Ife ndifonyadira kubwera kuno komanso tikukula cha president wa dziko lino kupereka ufulu wa zipembedzo wakuona pembedzero. So ife ngati atsogoleri naona kuti tizakhale nawo komanso kuwalimbikitsa kuti ayi ufulu opemphera. Komanso taphunzirapo chinthu chinachachi chomwe timanena kuti tikamaona timangona ngati pali Asilamu komanso pali mahindu zokha. So apa pataona kuti pali anthu osiyana pa chipembedzo cha Sikh chomwe chili ndi anthu ena asawamwena osiyana-siyana. Vuto la Malawi timadererana, Malawi ambiri timakani odererana. Azathu amapanga chimodzi. Ndipo vuta kuti wasiyanise machitidwe awo azinthu. So ife ngati Malawi tizirepo zimene tizizikhulupirira komanso samadererana. Wapampando wa bungwe la Sikh mdziko muno Mmawa Anderson anati anthu achipembezochi apitiriza kuyesetsa kukhazikitsa mabizinesi komanso kupanga mipata ya ntchito pofuna kuti dziko lino litukuke. Pamwambowu mamembala a Sikh, kazembe wa India komanso meya wa mzinda wa Blantyre anatsegulira chifanifani cha Maharaja Ranjit Singh, yemwe anali msilikali wamphamvu komanso mtsogoleri wa masomphenya wa chipembedzo cha Sikh, yemwe analimbikitsa ntchito ya chitukuko
kulolerana komanso mgwirizano asanamwalire mchaka cha 1839. Bungwe la MACRA lapempha adindo kuphatikizapo mafumu m'boma la Mangochi kuti athandizire kuwunikira ubwino wa ntchito yokhazikitsa zizindikiro za m'madera, kamba kuti ntchitoyi ili ndi kuthekera popititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Polankhula pa zokambirana zomwe bungweli lachita ndi akuluakulu a komiti ya chitukuko m'bomali, mmodzi mwa akuluakulu ofalitsa nkhani za bungweli Agrara Ngwira ati boma la Mangochi likhonza kupindula kwambiri ndi ntchitoyi kudzera kumbali ya zokopa alendo. Zambiri mulipoti ili. Poyankhula pa zokambirana zomwe bungwe la MACRA lachita ndi akuluakulu oona ntchito za khonsolo ya boma la Mangochi, mmodzi mwa akuluakulu oona zofalitsa nkhani ku bungweli Agrara Ngwira ati ntchito yoyika zizindikiro za m'madera yomwe akuitchula kuti National Physical Address System mchingerezi inayamba pakanthawi, ndipo cholinga chake ndi kufuna kuonetsetsa kuti madera onse ofunikira ali ndi zizindikiro kuti anthu adziwapeza mosavuta. Ndipo ku Mangochi ntchito yakuti ndi yofunikira kwambiri pokhala kuti ndi boma lomwe limadziwika ndi ntchito zokopa alendo. Choncho apempha adindo onse kuphatikizapo mafumu athandizire kuwunikira ubwino wa ntchitoyi kwa anthu awo kuti ikhale yopambana. Pa nkhani zokopa alendo akabwera kumene akupitako akakuziwa kuti physical address yake ndi iyi, iwo ajatu amangogwiritsa ntchito mapu apa kompyuta, amapita straight phone yawo manja apanga pa nchini information imene ilipo ayipezayo kumene akondako akafika ndithu. Chifukwa zofunsira zija zili ndi kuipa kwake, umakafusira munthu wina wokuti akupitisa kumalo kuti si komwe ukupita. Taonapo mu makese zena kuti anthu apangidwapo chiwembe. The physical addressing iyi ndi nkhani yofunikira kwambiri, chifukwa ni nkhani yokuti ibweresaso ma post code amene ali manambala akudera ndi address yakudera, kera yanu yakudera, munthu amaziwika kuti uyu akuchokera ku Mangochi komanso akuchokera nyumba iyi nambala chakuti, mseu nambala chakuti, komanso TA wake nambala yake ndi iyi. Pakangotuluka nambala pa post code paja ndikuti zimaziwikiratu pamavu. Malinga ndi Angwira mwazina, ntchitoyi ithandizanso kupereka mwayi wa ntchito wa achinyamata omwe athandizire ntchito yokhazikitsa zizindikiro za m'madera komanso nyumba. Potsirirapo ndimanga, mfumu yaikulu Bwana Nyambi yayamikira bungwe la MACRA chifukwa cha ganizo lake lofuna kugwira ntchito ndi achinyamata m'bomali kuti apindule nawo ndi ntchito. Kumaderako kuzichitika kuti abwera MACRA komanso andiyoti ife tikathandiza kufuna achinyamata amene azikathamanga kupanga chiwerengero cha manyumba athu komanso kuyika zikwangwani komanso kuyika manamba manyumba athu. Malingana ndi bungwe la MACRA, ntchitoyi ndi imodzi mwa ntchito zomwe zikugwirika molingana ndi masomphenya a chitukuko cha Malawi 2063. Mkulu wakale wa banki yaikulu ya Reserve McDonald Mafuta Mwale ati banki inaletsa kugulitsa kwa hotela ya Amalis ku Public Service Pension Trust Fund chifukwa ndondomeko zomwe banki imayeneleza pochita malonda a mtundu sizinatsatidwe. Amafuta Mwale anena izi pomwe anakaonekera ku komiti yolondoloza za chuma cha boma ya Public Accounts Committee yomwe ikuchita kafukufuku olondoloza momwe bungwe la Public Service Pension Trust Fund linagulira hotela ya Amalis. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Mkulu wakale wa banki ya Reserve wauza komiti kuti iwo analandira uthenga wa chinsisi kuchokera ku board ya pension fund kuwadziwitsa kuti ntchito yogula hotela ya Amalis ikupitirira ngakhale banki idaletsa. Amafuta Mwale ati banki inalembera akuluakuluwa kuti akumane ndi kukambirana komanso kutsindika chiganizo chawo choletsa malondawo mpaka atakonza zonse zovuta, koma izi sizinaphule kanthu. Malinga ndi Amafuta Mwale, chiganizo choletsa malondawa chinadza popeza akuluakulu a Public Service Pension Trust Fund sanatsate dongosolo ndi kuti izi zikhoza kukhudza ntchito yopereka ndalama kwa anthu omwe apuma pa ntchito. Apa iwo apempha kuti pakhale kafukufuku wa bodi yomwe ati sinamve malangizo a banki yaikuluyi ndi kuti yemwe apezeke olakwa ayankhe. Tikuyenera kukhala ndi chifukwa chokwanira kuti taletse, chifukwa ife ntchito yathu ndiyopanga protect pensioner amene akufuna ndalama zake alipidwe pa nthawi imene yakwana kuti alipidwe. Kukana zoti mawa adzanena kuti atabadikirani ma pensioners
maybe tigulitsake nyumba ija tidagulayi kuti tikupeze ndalama tikupaseni. Instead ndimene timayikana. So a balance maasset yawo kuti all the time pension akabwera kuti ndofuna ndalama zanga zizipezeka zipatsidwe osati zonse kuzipanga loko mu ma asset mawu ake wapampando wa komiti a Stephen Malondera ayamikira mafuta mwale podzaonekera ku komiti komanso kupereka maganizo awo omwe ati athandiza pakafukufukuyu. Papempho lomwe akuti eni ake amarelisa anapempha kuti akumane mukachipinda komata, Amalondera atsindika kuti komiti sivomera ndipo ichita zonse zotheka kuti onse omwe akuyenera kudzaonekera ku komiti atero. Ngati komiti yakana pempho limeneli chifukwa mmene tikutsegulaso tatsegula chifukwa chonena kuti Amalawi amafuna kuti mwini wake wa hotelo imene abwere azaonekere komanso Michael Zamba komanso ena ambiri. Ndiye ifeyo ngati komiti tinakhalira naso tsonga kudzera pa gulu lathu ndipo tinagwirizana tonse kunena kuti nzathu Amaris Hotel akuyenera abwere. Ndiye titayankha zimenezi anzathu amenewa titalembera anatiyankha kuti ayi komano ndadwala ndili ku chipatala. Ndiye ngati komiti dzulo tinakhalira naso pansi ndikukambirana ndiye tagwirizana kunena kuti akuyenerabe abwere atiuze tsiku lenileni limene akuganiza kuti achokako ku chipatalako. Pamene kafukufuku yakupitirira, komiti ikuyembekezeka kukumana ndi ena omwe akuti anatengapo gawo pa malondawa monga a National Bank, eni ake a hotela ya Amaryllis komanso mlembi wakale wa boma a Colin Zamba. Banki ya Reserve inalamula Public Service Pension Trust Fund kuti iyimitse ntchito yogula hotela ya Amaryllis yomwe amayigulitsa pa mtengo wa 128 billion kwacha. Pakadali pano ndalama zoposa 72 billion kwacha zomwe akuti anali atazipereka kale anazipeza ndi kuziyimitsa kuti zisagwire ntchito. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino wapempha ophunzira pa skulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom ku Blantyre kuti adzipereke ndi kulimbikira maphunziro kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa aliyense. Ndipo ligi ya FDH Bank Premiership iyamba kumathero a sabatayi. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe loona za chilungamo ndi mtendere mu mpingo wa Katolika mu Diocese ya Mangochi la CCJP lapempha makhansala kuti agwiritse ntchito kukwezedwa kwa malipiro awo ngati mwayi olimbikira ntchito yotumikira anthu a m'madera mwawo m'magawo achitukuko. Mkulu woona ntchito za bungweli mu diocese Bambo Simon Mundisiye apereka pempholi polankhula ndi MBC pamene tsopano boma lakweza malipiro apa mwezi amakhansala kuyambira mwezi uno wa April pofuna kuchepetsa mavuto omwe makhansalawa amakumana nawo pa ntchito yawo. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene makhonsolo mdziko muno akukonzekera kuyamba chitukuko pogwiritsa ntchito thumba la ndalama za m'madera aphungu ku nyumba ya malamulo, chiyembekezo chakula tsopano pa nkhani za chitukuko choti makhansala adzigwira. Polankhula ndi MBC, mkulu woona ntchito za bungwe la chilungamo ndi mtendere yemwenso ndi mkulu woyendetsa ntchito zokhudza umoyo wa anthu mu Diocese ya Mangochi, Bambo Simon Mundisiye ati akuyembekezera kuti kukweza malipiro amakhansalawa kuthandizira kuchepetsa mavuto omwe makhansala akhala akukumana nawo pogwira ntchito yawo ntchito za chitukuko zikayamba. Ife Diocese of Mangochi makamaka Catholic Commission for Justice and Peace tikuyamikira boma ndi nkhani yabwino chifukwa chonena kuti makhansala akwaniritsa zimene akuyenera kuchita. Anthu timakhani zoyembekezera makhansala timayembekezera kuti akhale ankhala pakati kapena mabridge ulalo wachitukuko pakati pa anthu awo kodi kuja komanso ku council secretariat. Ndiye ngati alibe ndalama
agwira bwanji ntchito. Makansala amayenera kukumana ndi anthu awo aone zovuta zawo azitenge zimene zija ndi kupitisa kwa adindo ndi ngati alibe zida zowayenerera sangathe kugwira bwino ntchito. Mwachitsanzo pakali panopo kansala sangathe kugula njinga ya moto ndi 1.6 miliyoni powathandiza kuti ifike pa 6 miliyoni ndi ziwathandiza iwo aja. Pothirapo ndemanga pa zakukwera kwa malipirowa, wachiwiri kwa mfumu ya tawuni ya Mangochi Ishmael Nedi ayamikira boma powonjezera malipiro amakhansalawa ponena kuti ndikale pamene boma linakweza malipirowa mchaka cha 2019 zomwe zimakhudza ntchito yawo. Ndithokoze kwambiri ndizoonadi boma yayika ndondomeko yokweza honoraria imene ili mbali ina ya kuthandizira makhansala more especially pa nkhani ya ukatha mwezi kuti kandalama kameneka kazitha kuwathandizira mayendedwe ndi zina zosiyana-siyana maodi amene timakhala. Choncho boma chifukwa choti panga consider kapena kutiganizira kutikwezera honoraria imene kuchoka pa 150,000 kwacha kufika pa 200,000 chifukwa choti minimum muliso order allowance imene imapanga ngati 200,000. Now zikuoneka kuti akweza almost 100% malipiro amene wawa. Chifukwa chakuchepa kwa ndalama imene timalandira poyamba nkhani ya zitukuko zimakanga kutivutira kumaka nkhani ya chiyendedwe nkhani ya mayendedwe. Chifukwa choti ndizoona chitukuko kuti munthu upanga identify umayenera kuti uyende ndi anthu amene akhala mdelalo. Chifukwa chitukuko samachibweresa kansala yekha komano odi committee imene imasankhidwa imayenera kuti mukhale ndi anthu aja pansi mukambirane ena mwa mavuto amene muli nawo pofuna kubweresa zitukuko m'mudzi muja. Posachedwapa boma kudzera mu nduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi lalengeza kukwera kwa malipiro amakhansalawa ndi malipiro ena kudzera mu kalata yomwe asayinira ndi mlembi wamkulu mu ndunawo Mbusa Owen Chimphepo. Nduna ya zamalonda a Simon Itaye yayamikira achinyamata a mdziko lino kamba kokhala patsogolo kukoza zinthu zamakono ponena kuti iyi ndi njira yomwe dziko lino lingachepetsere chiwerengero cha anthu omwe sali pa ntchito. Itaye anena izi ku Lilongwe atayendera achinyamata omwe akuchita ntchito za luso pa msonkhano wa luso omwe anakonza ndi abungwe la Makra. Iwo ati dziko lino likuyenera kukhala ndi zinthu zochuluka zopangidwa muno pofuna kutukula chuma chake. Ndunayi yati kupereka ukadaulo kwa achinyamata sikuthandiza kuti achinyamata apeze ntchito zokha komanso kuti dziko lino likhala ndi mwayi wodziwika pa ntchitozi. Itaye akufotokoza. Muchizungu amati ma innovators amene akupanga zinthu zambiri za ICT za technology ena kuyuza akugwiritsa ntchito mpaka na AI chinthu chimene chili chopambana kwambiri andi kwambiri kwenikweni chimene ndaona nchokuti amene ali kumene koko ndanyamata ndatsikana ota ena angochoka kumene ku skulu ena adakali pa skulu koma akuonetsa kuti ali ndi chidwi chofuna kupanga zinthu zimene zingathandize dziko lino kwambiri. Ena mwa iwo anena kale kuti ayamba kugulitsa kunja zinthu zimene akhala akupangazo anditati tione zimene kuti muchizungu timati trade in goods ayi ndithu asakugulitsa chinthu china chilichonse koma kugulitsa timati ma services. Chitsogolo chake nchokuti ena mwa iwo kufunika kuti athandizidwa ndithu kukhulupirira kuti awathandiza Makra awathandiza koma ifeso ku trade kutiona kuti kodi chitinga athandize bwanji. Akuluakulu ena a banki ya FDH anakumana ndi mkulu watsopano wa bungwe la MBC a Brian Banda. Akuluakuluwa atsimikiza kudzipereka kwawo polimbikitsa mgwirizano wake ndi wailesi mdziko lino. Polankhulapo mmodzi mwa akuluakulu a banki a Eugene Chinkhandwe ayamikira a Banda pa udindowu ndipo atsindika cholinga cha banki chofuna kupititsa patsogolo mgwirizano wake ndi MBC. Mmawa wake mkulu wa bungwe la MBC a Brian Banda adayamikira ubale omwe wakhalapo pakati pa MBC ndi FDH Bank kwa zaka zochuluka. Iwo atsindika zakufunikira kopitiriza mgwirizano okhazikika woterewu omwe ukupindulira mbali zonse ziwiri. Munkhani za masewero, banki ya FDH yati mutu wa ligi ya FDH Premiership ukhala waishosha pomwe ligi ikuyamba kumathero asabatayi. Ligi yomwe ikuthandizidwa ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha pachaka iyamba loweruka likudzali. Masewero otsegulira ligi akhala pakati pa
pa timu yomwe ikuteteza chikhochi ya Mighty Wanderers ndi Karonga United pa bwalo la Kamuzu. Mkulu wa zamalonda ku banki ya FDH Ronald Chinchele wati akuyembekeza kuti ligi ikhala yopambana pomwe iwo akufuna kukweza masewero a mpira m'dziko muno. Pali zinthu zambiri zimene tikukonza sindinena kaye pakali pano kufondezekana mkati komano tikamapita komaliza kwa sabata mukhala mukuona kuti zinthu zambiri koma chinthu chimodzi chimene ndikufuna ndinene chonena kuti theme imene ya FDH Bank Premiership yanena kuti waishosha ndiye mukaona kuti nkhani imeneyi ili yoti mpira umene ukhala kuti waishosha pali mbali zingapo kuli rivalry kuli Blantyre derby Lilongwe derby zimene zikhala zikuseweredwa nde imene ndi imene kubwesa excitement mukanena nkhani kuti kodi masewero amenewa akakhala kutiko anzathu asoloma akhala akuyankhulapo pa nkhani imeneyi nde komano ndikukambirana kuti kumene tikuyambira mpira kuti zokonzekera zonse zikhale malo mwake. Munkhani zina mpingo wa Katolika wayamikira ulendo wa Papa Leo m'maiko amuno mu Africa ponena kuti ulendowu wapereka chilimbikitso kwa akhristu osiyanasiyana mu mpingowu. Archbishop wa Diocese ya Blantyre a Thomas Luke Msusa ndiye mwe wanena izi kutsatira pomwe mtsogoleri wa akatolika pa dziko lonse Papa Leo akumaliza ulendo wake wocheza m'maikowa. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Pafupifupi anthu 20 mwa anthu 100 omwe ndi akatolika pa dziko lapansi amachokera m'maiko amuno mu Africa. Mtsogoleri wa mpingo wa akatolika pa dziko lonse Papa Leo 14 wayendera maiko osiyanasiyana amuno mu Africa kuphatikizapo Algeria ngakhalenso Angola pomwe wakhala akulimbikitsa anthu kukhala ozipereka potumikira Ambuye. Poyikirapo ndemanga za ulendowu, Archbishop wa Diocese ya Blantyre a Thomas Luke Msusa ati ngakhale kuti mtsogoleriyu sanafike kuno ku Malawi, akhristu ambiri mdziko muno aphunzirapo zambiri. Ndimafuna tilimbikitsane apapa kutina kuti ulendo wa Papa utilimbitse mtima ifeyo amene tili akhristu osatira Mulungu kudzera mwa Ambuye Yesu kuti ndife ofunikira kwambiri ndipo tipitire kugwira ntchito ya mmene chikhristu chomatipemphera. Kukhala anthu achilungamo, kukhala anthu amtendere, kukhala anthu achikondi, kukhala anthu achifundo, komanso kukhala anthu ogwirizana makamaka kuno ku Malawi kuti zitukuko zipitirire. Apapa akanabwera kuno akanatilimbitsa ndi zinthu zimenezi zachilungamo, kukhala ndi mtendere, kugwirizana, komanso kukhala amodzi pa chitukuko ndi pa mapemphero. Ine ndingofuna kuwathokoza apapa chifukwa chakubwera kuno ku Africa ndipo ifeso a Malawi ndi mbali imodzi ya anthu wa Africa ndiwathokoze ndithu. Pa ulendowu mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Papa Leo 14 walimbikitsa anthu m'maiko amuno mu Africa kukhala ogwirizana komanso olimbikira pa ntchito zosiyanasiyana zomwe zingathandize kuti maikowa atukuke. Telson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino wapempha ophunzira pa skulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom ku Blantyre kuti adzipereke ndi kulimbikira maphunziro kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa aliyense. Ndipo ligi ya FDH Bank Premiership iyamba kumathero a sabatayi. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence,
engineered for power, designed to turn every head